štednja doktorce, eto oto čengeć ja perbego, perbegova 20 uz njega, pretorciće ispresane noće, tvrde potok naću prede proće, onda četa o zasjedo hode, dok evo tebe gaje gospode. A najprve čengeć na halatu, vas osrmuje čestome zlatu, svemo sablja oko njega skače, nose Turci rajne karače, a nose glave, a nije su njine, jer će se laki danas da pogine. Reče kaj dok Bulatović Marko, blago mene mila moja majko, tri godine po gorama skićema i trefi se ne mogu štengićema, i danas mi ispade prilika da opalim pušku na krnika, a na čengića složem da poletim, moje grdne rane da osvetim. No vas molim drugovi ostali, nemoj koje pušku da opalim, dok ne moja ne zagrne na njega. Pa eto vi ostali je kraga, no ako me muška izda snagam, i lebe me ograbio hagam, i lebe me puška prevarila, odriko i majka vero. Jonačko zasjedom, a nama Čengić da neće omaćem, i ja ću se odužete braće. O to boba nalegoše Turci, kloniše se za jedne kajduce, Marko baci na sreku ta granom, šćućore se e za njo zapalno, tada su ga čučilom prozvali, čeka me ga na nja da opalim, ali se nešće javljati Čengiću, dok mu priđe pošci na grleću, moga će mu zube prebrojiti, a lebe ga nešće uloviti, nego nadrom predan ga je skočim, te se zbegom pogleda u oči, da sramotu ne ponese kućem. Ne jebe ga obio krenjuće. A čekaj beže kamo moja braća, a zašto smio oče do plaća, ali šta ćeš dok se Turčin snađe, a čučila ga je skobora kađem,
gospodnja alata, dok mu se no sablja e za vrata, dobek drugima no pokaj dokom. Osjećeno je za sablje roko, al ga kaj dok sa levom zgrade, otanku ga omore ko razbi, dok je plotom jekno i zasjede, ako da zemlje begove pojede, to da deset pogiboće agon. Osta doše bez konja je blaga, sve je glave vere izbjesana, o gorama od vravom potoku, kaj novuci kad po konju stoku. Svoj bosni nastade koknjava, na cetinje pjesma je proslava, a kuka bosna koka ne vesinje. Ej, veseli se moj.